No nii, koroonale jalaga number 16. Täna on meil siis 30. märts. Teeme selle numbrite vooru kohe alguses ära, et... Nii, globaalsed numbrid on meil sisse edasi, et hetkel on maailmas registreeritud nakatunuid 775 268, ehk siis need on testitud ja teada, et nendel inimestel on siis korona küljes. Kellest taastunud on registreeritult 168 323, mis näitab seda, et nendel inimestel on siis nüüd olemas immuunsus, antikehad, nemad saavad selle vastu väga hästi hakkama. Esialgu. Arvatavasti need mõlemad numbrid on palju suuremad. Need on lihtsalt need numbrid, mis on registreeritud, sest koronaga on ikkagi see teema, et noh, ta levik on niivõrd suur ja nii väheseid inimesi on globaalselt testitud ja enamus inimesi põeb selle korona läbi nagu tavalise külmetuse või gripi, et ja paljud ei pane tähelegi, et neil see on, et keha toodab juba immuuni. See määrab ära selle, kui tugev inimese immuunsüsteem. Ja need on siis registreeritud. Surma on praegu hetkega saanud 37 233 inimest. Oma jagu. Nii, ootame Eesti numbrit ka ära. koronakaart.ee on meil selle jaoks. Koronakaart. Eestis on kinnitatud haigusjuhtumeid 715, millest aktiivsed, eks siis kes praegu põevad seda registreeritult, on siis 692. Haiglas on hetkel 79 inimest. Surma on saanud 3. Paranenud on 20. Aga noh, need on nüüd siis... Mis numbrid sellest kindlad on, on see, kui palju haiglas on ja kui palju siis surma on saanud. Et ülejäänud numbrid on sellised arvatavasti suuremad, aga me ei tea seda lihtsalt. Nii. Täna saada tuleb siuke vandenõuteooriate saade. Et kes ei soovi seda, kes on nagu vähe nõrganõrvilisem ja kergesti hakkab igast asju uskuma, siis mõnes mõttes tasub eemal hoida. Ma ise kunagi olen nagu vandenõumaailmas olnud siis sügavalt aastaid. Et nüüd oli nagu huvitav oli nagu uuesti sinna jälle süveneda ja sinna sisse pea ja süveneda. No, alustame kõigepealt meeldivamatest asjadest, et tulete meelde, korona on ajutine nähtus, ajutine probleem. Et mingi asjaks probleem saab lahendatud, aga lihtsalt see probleem nüüd on meiega, et see ei jää meiega igavesti. Noh, tore on see, et taastunud inimestel on kindlalt olemas antikehad, nad on selles mõttes juba immuunsed, et arvatavasti uuesti nakatumist ei ole, et kui ka on, siis see tõenäosus on üli väikene ja võib-olla seal üldse inimene ei olnudki nagu eelmine kord nagu koronast lahti saanud, et oli lihtsalt mingi tagasiminek. Tuletaks meelde, et tegu ei ole puhkusega. Et see globaalse, see ei ole nagu siukene globaalne puhkus, kus inimesed saavad lihtsalt kodus olla ja nii edasi, et olemuselt on tegelikult globaalne meditsiiniline hädaolukord. Et see on hädaolukord. Noh, mis on välja tulnud, et osades riikides, islami riikides, kristlikes riikides, mitte kõik, aga seal on ikkagi olnud siia maani on juhtumeid ja sündmusi, kus usk paneb käru. Selles mõttes, et mis juhtus ka Iraanis oli see, et väga kaua, kui oli teada, et riigis on see korona probleem, olid ikkagi pühakojad avatud, kus inimesed käisid siis palvetamas. Ja sama asja on ka Ameerikas, et siia maani peetakse osades kohtades suuri jumalateenistusi, kus suur hulk inimesed oleb kohale ja nii edasi, et noh, minu teada ei ole veel teada, et pühakojad oleksid kuidagi viiruste vastu immuunsed, et suht tobe, et see on nagu see põhjus ka, mille pärast see Lõuna-Koreas korraks oli selline tohutu plahvatus, kui neil see asja hakkas levima. Et Lõuna-Koreas oligi selline suur-suur kirikus, siis kirikupetud pole häda midagi. Inimesed tulid kohale ja siis vastati, et pagan enamustel oli see koroona milles.
et no vot on ju . Huvitav veel testide numbreid vaadata , et kui palju teste päevas tehakse . ja kui ma senimaani arvasin , et Eestis tehakse nagu vähe teste , siis kurat , meil tehakse ikka päris palju teste teiste riikidega võrreldes . et noh , okei , mõned riigid , kes on nagu ütleme , võib-olla tehnoloogiliselt paremas seisus kui Eestit , seal tehakse rohkem , aga noh , Inglismaal tehakse näiteks 10 000 testi päevas . see kõlab nagu suur number , et noh , et Eestis tehakse kuskil 1100, 1200 . aga teistpidi , Inglismaal on 66 miljonit inimest ja 10 000 testi teevad ainult . noh , eks see number kasvab , aga lihtsalt kuidagi nagu veider , et Eestis on 1000 , noh , Saksamaal on jälle teistpidi , et Saksamaal on 82 miljonit inimest , seal tehakse päevas 71 000 testi , et noh , see on nagu päris hästi . aga jah . Nagu ikka , kriisiolukorrad toovad kaasa tehnoloogilise arengu ja see oli nüüd siis vist Mercedese F1 meeskond , vormelid , võidusõiduautod , et nende meeskond siis töötas välja sellise uue hapnikumasina , mis ei sunni enam , praegu kui nad räägivad sellest ventileerimisest , kus nad siis nagu annavad inimesele lisahapnikku , on see , et lükatakse sihuke toru , lükatakse kurgust sisse , mis siis hakkab seda lisahapnikku sinna andma . et nad leidsid sihukese tehnoloogia , kus pannakse mask nagu pähe , mis on nagu vaakumis ja nad tekitavad sihukese rõhu , mis surub seda õhku sinna inimeste kopsudesse . et see ongi nagu huvitav näha , et sihuke nagu võidusõidumeeskond töötas välja sellise tehnoloogia  päris lahe , et eks näis , et noh , tähendab , see tehnoloogia on nagu vana , aga nad töötasid välja meetodi , kuidas seda nagu tootma hakata . et see on päris huvitav . huvitav , mis tekst mul siia tekkis järsku . huvitav . iseseisvalt tekkis mingi tekst mul ekraani peal  no vot , see on see värk , et täna siukseid teemasid uuritud ja puuritud , et päris põnev . siis noh , ja nüüd nagu loodetaksegi globaalselt ka selle peale , et Inglismaal nüüd , kus see mul kirjas on . Inglismaal , põhimõtteliselt on antikehade test viimases faasis  antikehade test on siis see , et testida , kas inimene on põdenud koroonat või mitte . viimane faas tähendab seda , et ta nüüd lähinädalatel peaks nagu siis tootmisesse jõudma . tundub , et seda on võimalik võrdlemisi soodne teha ka seda testi , et võib-olla saabki isegi mingi aja pärast ka Eestis neid teste juba teha ja või on võimalus , et nähagi , kas sa oled selle haiguse läbi põdenud või mitte . kui sa oled läbi põdenud , põhimõtteliselt saab tööle tagasi minna . et see on huvitav jah , et aga noh , loodetakse muidugi selle peale , et kes neid teste toodavad ja neid uusi masinaid toodavad ja seadmeid , et need lähevad ikkagi nagu mõnes mõttes nagu vabavarana kasutusse , et see Mercedese meeskond töötab selle tehnoloogia välja , kuidas seda masinat teha ja siis annab nagu kõikidele riikidele selle kasutusse , et meil insenerid saaksid ka selle ise kokku panna koha peal . testidega samamoodi , et me saaks koha peal neid toota . et ei hakataks üksteisele käru keerama , eks näis , mis saab . optimistlikult võiks arvata , et nii tehakse , aga eks näis. Üldiselt ka Inglismaalt on pärit selline informatsioon , et inimesed , kes vajavad intensiivravi , nad veedavad intensiivravis igasugust aparaatide all keskmiselt kuskil 14 päeva . mis on päris pikk aeg tegelikult , sest selle 14 päeva jooksul nad ju vajavad hooldust , erinevaid ravimeid , erinevat turgutamist . et see on nagu meditsiinile päris sihuke kurnav ja päris sihuke raske olukord , sest 14 päeva on 2 nädalat , selle aja jooksul võib ikka väga palju juhtuda ja see inimene , kui ta nende aparaatidelt lõpuks tagasi tuleb , siis ta on ju palju nõrgem , kui ta . et noh , vot on ju . noh , see uudis , mis ka meil AK-st läbi jooksis , et Indias lihttöölised , kes olid kõik siis nagu linnadesse tööle läinud maakohtadest , et hakkasid siis teekonda tagasi koju ja kuna ühistransport ei tööta , siis nad hakkasid kõik jala minema . ja kui seal paljudel võib see viirus küljes olla , siis nad tassivad terve India peale selle laiali . Indiast võib saada päris suur katastroof . mis on globaalselt päris suur katastroof , sest päris suurt osa mängib India aga globaalses ravimite tootmises . et eks näis . see on päris karm .
noh , üürihinnad hakkavad langema , seda oli nagu aimata . Langemise toob esile osalt , esimese langemise toob osalt esile see , et kui hästi palju praegu oli igasuguseid siukseid ühe öö kortereid , mida sa said nagu rentida või noh , või nädalaks , ütleme nagu hotelli põhimõte , nagu see Airbnb-d ja teised sellised ettevõtmised on , et kuna nüüd turiste ei ole , siis nende korterite omanikud ikkagi tahavad mingit raha saada ja lükkavad need korterid siis pikaajalisse üüri . et eks see on algus , et eks need hinnad hakkavadki nüüd kolinal alla tulema , et lõpuks ometi saavad ka noored inimesed omal normaalseid korterid hakata üürima , võib-olla isegi ostma , et eks see kinnisvara hind ka koos sellega nagu langeb . see on nagu aja küsimus . et see on nagu päris tore , sest see oli ikka päris nutune seis , milles me olime siin 2 kuud tagasi , kus noh jah , teate küll , onju . Hetkel teadlased katsetavad üle 60 erineva ravimi , mis näitavad mingisugust potentsiaali koroonasümptomite vähendamisel . ja nii on , onju . eks ta muutuste aeg on . aga nüüd on nagu siis see osa läbi ja ma lähen nüüd siis sinna vandenõuteooriate ossa . no vot , see on nüüd see koht , kus tasub ikkagi oma mõistust kasutada . aga nüüd jälle mingi tekst tuleb mulle siia ekraani peale , see on päris kummaline . Oma mõistust kasutada , oma skeptitsismi kasutada ja kahelda kõigil , mis ma nüüd ütlen . heaks juhuks lihtsalt ütlen ette ära . toimus siis oktoober 18 selline rahvusvaheline üritus nagu Event 201, kus olid siis koos rahvusvahelised majandusinimesed, viroloogid, teadlased. Täpselt ei saanudki aru, kus ta toimus, aga see materjal on kõik YouTube'is ülemas. Kui te panete YouTube'i Event 201, siis teil tulevad selle ürituse kokkuvõtted ja selles ürituses Event 201 arutati siis sellist varianti oktoobris, et kuidas siis hakkama saada olukorras, kui maailma tabab suur pandeemia. Korona sarnane viirus, millel on sarnased sümptomid nagu tavalisel külmetusel, aga ta mõjub kopsudele eriti hullusti. Ja kuidas siis erinevad riigid sellega käituma hakkavad ja kuidas hakkavad tarneahelad tööle ja kuidas selle olukorraga tegeleda ja ühesõnaga nad mängisid läbi selle mängu, kus me täna oleme. Oktoobris. Ja see ei ole nagu välja mõeldud informatsioon, et see informatsioon on enda kodulehel üleval ja YouTube'is on üleval ka need videod, kus nad seda siis läbi mängivad. Nende enda ametlikul lehel. Oktoobris. Novembris oli siis esimene registreeritud juhus korona, meie praegusest koronas, siis COVID-19. Tekitab juba küsimusi, onju. Et seal, ma nüüd ei jõudnud ka kõike seda selle ürituse materjali läbi tõdata, seda oli nagu ulgim, aga seal need nagu prognoosisidki, et noh, et piirid lähevad kinni ja tarneraskused tekivad ja kes, kus, mida tootma hakkab ja kuidas hakatakse vaktsiine tootma ja mida teha informatsiooniga ja kuidas, mis info levima hakkab ja kuidas kontrollida seda kõike ja mis moodi piirid kinni ja mis moodi majandus selle olukorraga tegeleb. Et nii palju kui ma vaatasin, siis nende see mäng oli üpris täpne võrreldes praeguse olukorraga. Et võibolla oli ette teadus. Kõige nende ametlik nagu seisukoht on ka nagu välja öeldud, et noh, et see oli lihtsalt mäng, et nemad teadud midagi, et sõike asi juhtub. Ja värk on see, et igakord, kui maailmas on mingisugune sõike suurem sündmus olnud, kas sõike terrorirünnak või mingi sõda või midagi sellist, siis selle kohta on alati eelnevalt olnud märgid, et on teatav ettevalmistus toimunud. Nii on, onju. Huvitav, mis see siis nüüd kõik tähendama peaks? Okei, ma teen selle 5G asja ka kohe ära, et siis on see on tehtud, see on nagu see kõige pinnaveelse virvendus sellest kogu sellest vandenõu maailmast. Okei, praegune teoorias sest 5G mastidest ja nii edasi on siis selline, et see viirus, no see on teooria, kõlab üpris agur, aga lihtsalt, et siis see nagu ära saaks kaela pealt.
et vaata , on need chemtrailsid ehk siis need lennukid lendavad ringi ja piserdavad meil õhku mingisugust värki ja keegi ei tea , mis värk on . see värk väidetavalt siis vandenõuteoreetikutele on siis , oligi koroona ja 5G mastidega siis seda aktiveeritakse inimestes . ja siis , kui meil eelmine aasta oli see nende e-sigarettidega inimesed hakkasid ära surema , siis see oli test , et kas need mastid asjad töötavad . noh , seda teooriat saaks suht ruttu ümber lükata , sellepärast et 5G-d on maailmas võrdlemisi vähe . Aafrikas teda praktiliselt polegi , aga seal ikkagi inimesed haigestuvad ja surevad sellesse , et noh , nii palju sellest . noh , teooria iseenesest huvitav . aga noh , see on siis selle pilt . ja 5G ei olegi kõige hullem , küsimusi tekitab see asi , mida praegu ehitatakse nimega Starlink , mis siis on internet ja andmeside , mida hakatakse satelliitide kaudu pakkuma ja ma ei tea täpselt , kuidas see töötab . idee on siis selles , et taevas lendavad satelliidid ja seade , mis meil taskus on , võtab otseühendus satelliidiga või keskjaamaga , mis võtab ühendust satelliidiga . et selline kohapealne sidemajandus nagu mastidega kaob ära . see on pigem see , mida tasub uurida , kui seda 5G-d , mis läheb selle Starlinkiga . idee on siis selles , et maailma valitseb 1% eliiti , kes tahavad saavutada täielikku kontrolli kogu selle elu üle , mis meil siin ümberringi toimub . ja selle jaoks , et seda saavutada , tuleb inimkond jagada kaheks . mitte nagu praegu , et on nagu erinevad ühiskonnaklassid ja meil on nagu see alamklass , töölisklass , keskklass , kõrgklass , eliit on ju . et jagadagi ära , et on olemas töölisklass ja eliitklass . ja see , kuidas seda teha , noh , see on siis see teooria , kuidas seda teha , ongi , et kutsuda esile mingisugune selline globaalne sündmus , mis , mille tagajärjel peab maailma majandus muutuma . ja maailma majandus muutub selliselt , et igasugused väikeettevõtjad ja väiketöölised ja sihuke keskklass kaob ära , kõik hakkavad nagu põhimõtteliselt tavatöölisteks . ehk siis kõik oleks nagu kontrolli all . noh , see on selle David Icke'i see ütelus ka ju , et David Icke , et see on huvitav , kuidas on ikka maailm muutunud , ma mäletan , kui ma nagu David Icke'i teooriatega kokku puutusin , ütleme mingi 15 aastat tagasi . no ta ei olnud veel nagu vandenõuteooria ka , sellepärast et siis ta oli lihtsalt teooria , ei olnud olemas veel sihukest asja nagu vandenõu . see oli ennem neid kaksiktorne ja nii edasi . aga tema nagu see mõttekäik , et tekitatakse probleem , millele järgneb reaktsioon . ja siis pakutakse välja lahendus , et noh , et sarnane asi , et tekitati probleem , mingi viirus , sellel toimub reaktsioon . mida siis nagu vaja teha , riigid nagu lähevad lukku ja nii edasi ja siis pakutakse lahenduse , aga vot selle jaoks , et eluga edasi minna , selle jaoks , vot nüüd on uued reeglid , uutmoodi töötab maailm . et see on sihuke huvitav , onju . ja noh , need sammud peavad olema nagu niivõrd suured selle probleemi käigus , et inimestel tekiks kõhklust , et selle jaoks , et saaks nagu sihukest sündmust esile kutsuda , kus siis võetakse uusi reegleid ja uut maailmakorda , noh , uut maailmakorda , ütleme uut majanduskorda . maailmakorda , ma ei tea , mis asi see on üldse . aga majandusest ma natuke nagu saan aru , et võetaksegi nagu piisavalt suured sammud vastu , kuid mitte nii suured , et nad , et me hakkaksime kõhklema asjades , vaid nagu samm-sammult on ju . see on üks asi , mida ma olen nagu mõelnud juba varasemalt , et mis on nagu hästi veider nagu Rootsi puhul , et Rootsi on niivõrd hilja nagu hakkas siin reageerima ja Inglismaa hakkas ka võrdlemisi hilja reageerima , et erinevad riigid reageerivad erineva kiirusega sellele koroona probleemile , noh , India ka ju . nüüd alles eile või tähendab , mitte eile , vaid nüüd siin eelmine nädal või millal nad läksid siis täis nagu isolatsiooni karantiini ära . oleks võinud ju seda palju varem teha , neil on pagan ju Hiinaga isegi maismaa piir . miks nii kaua aega läks ? paneb mõtlema , et kas äkki ikkagi tahetakse , et teatud hulk populatsioonist sellesse ära nakatuks . et lastakse probleemil nii kaua venida , kuni mingi hulk inimesi on selle kätte saanud ja siis hakatakse vastumeetmeid tegema .
noh , sihuke hüpotees võiks ju nagu olla , on ju . sest kui seda probleemi on juba ammu teada , et sihuke asi on tulemas . seda oli ju näha , kui ta oli tulemas Hiina puhul ja kui ta hakkas sealt levima Iraan ja Itaalia ja nii edasi . et noh , kiiruse küsimus on ju , noh ja siiamaani Rootsi alles nüüd siin seab mingeid piire ja piiranguid . et millest sihuke venitamine ? kas tõesti ainult poliitika ? noh , siis on see teema , et äkki see on see selektsioon , et ikkagi maailma populatsiooni vähendada ja nõrgemad ära koristada . noh , see enam paika ei pea , et ainult vanemad inimesed selle koroona tagajärjel otsad annavad . et annavad ka noored , aga üldine reegel ikkagi on see , et inimese immuun või tervis peab olema eelnevalt võrdlemisi kehva . tegelikult surevad ka terved inimesed , aga statistiliselt haiged inimesed on ikkagi need , kes on kõige suurem riskirühm . et kas siis see on nagu nende ärakoristamiseks , mis värk sellega on ? ja siit tekib ka järgmine küsimus , et isegi seda küsimust ei teki . aga jah , et näib , et igas riigis ikkagi mingi protsent populatsiooni , noh , see on nagu , see on veider . aga no ütleme , et kuna täna on vandenõu ja lihtsalt teooriate saade , et lihtsalt , et igas riigis nagu mingi protsent rahvastikust peab nakatuma , ennem kui võetakse vastu mingisugused vastumeetmed . et mingisugune etapp tuleb läbi käia ja alles siis hakkab vastumeede töötama . sest minu teada Rootsi esimene nakatunu on ikka päris ammu teada juba . Rootsis on ju neid ju juba hulgim surnud ka . et millest see venitamine , samasugune venitamine toimus Inglismaal ja siin veel mõnes riigis , et näib , et mida väiksem on riik , seda kiiremini need sammud käiks läbi , sest võib-olla see protsent saadakse kiiremini täis , ma ei tea . noh , siis on see asi , et numbrid , mida räägitakse , on kõik valed , kõik numbrid , mida räägitakse , on valed , see on kõik vale värk . no seda me teame juba isegi , et need numbrid , noh , arvatavasti ainukesed numbrid , mis on enam-vähem õiged , on võib-olla surmade numbrid ja taastunute numbrid , et kui palju neid inimesi tegelikult , mis huvitav , mis tekst see mul vahepeal siia jookseb ? et surmade numbrid , noh , see võib olla ka natukene , et kui palju inimesi sureb selle viiruse kätte või on mingisugune teine haigus , mille kätte nad surevad , et viirus lihtsalt kutsub esile , no seda ei tea , on ju . aga noh , see numbrite tõesus , ma ei tea , selle üle võib ju kahelda , aga noh , mis annab meile , on ju , eriti midagi , selles suhtes ongi , mida ma ka olen varasemates saadetes rääkinud , et kõiki teooriaid , vahet pole , on ta vandenõuteooria või lihtsalt teooria , ja kõik informatsioon , mida te praegu igalt poolt saate , telekast , raadiost , kust iganes , mõeldagi läbi selle nurga , et kuidas see informatsioon on kasulik , kuidas see informatsioon aitab sul selle probleemiga tegeleda . et kui on informatsioon , et see haigus murrab inimesi , kes on nõrgema immuunsüsteemiga , järelikult tuleb enda immuunsüsteemi hakata nagu kasvatama ja tõstma . noh , nii on ju . see on nagu kasulik informatsioon , aga informatsioon , et see on seotud , et see on mingi biorelv , noh , näpuga meil näitamisest ei ole praegu mitte mingit tolku , lihtsalt mõeldagi , et okei , et kui see on biorelv , siis kus on minu kuulivest , mida ma saan teha selle jaoks , et see biorelv , kui see on biorelv , et see mulle ei mõjuks , on ju . nii . nii , mis mul siin siis veel kirjas on ? no ja siis see teema , et milleks ikkagi hävitatakse ja muudetakse maailma majandust , põhimõtteliselt hävitatakse maailma majandust väikse arvu kriitiliste patsientide pärast . et see inimeste arv , no vot , see on natukene aegunud informatsioon , et see inimeste arv on väikene , et see inimeste arv kasvab nüüd , noh , see kasvab jõudsalt ja see arv jõuab väga suureks . aga noh , see on see küsimus , et kas see arv on väärt seda majanduslikku olukorda , kuhu see maailm lõpuks jõuab ? et no vot , on ju .
nojah , et see , et planeeriti seda suurt majanduskrahhi juba pikalt , mingisugune koolkond räägib , et see on planeeritud , kõik see värk . ja siis koroonaviiruse olukord on siis selle muutuse nagu siis tekitaja või vabandus , miks seda muutust ellu viia . ja see on ka nagu sihuke huvitav asi . enne siin arutlesingi naisega , et mida see siis nagu kaasa toob . see , kui oletame , et läheb siis see variant , et jääbki maailma 1% eliiti valitsema ja enam ülejäänud inimesed on kõik töölisklass . et noh , mis see nagu point on , et mis on nagu selle eliidi nagu ajend , et milleks seda teha ? mille jaoks ? mida sellega siis nagu saavutab , et neil on nagu võim on ju kõik nagu justkui nagu juba olemas . et mis see põhjus võiks olla ? ja ainukene , millele me järeldusele jõudsime , oligi see , et aga võib-olla see on planeedi päästmiseks . sest kõige suuremat reostust planeedil teeb ikkagi keskklass , kes reisivad kõige rohkem , kes ostavad kõige rohkem oma mingid mõttetud nodi kokku , kes mõnes mõttes elavad sihukest meelelist elu , kus üritatakse enda igapäevaelu siis meeleliselt kogu aeg stimuleerida uute asjade , uute sündmuste , uute nägemuste , uute mingisuguste meelelahutustega . ikkagi need inimesed , kes on teatavale jõukuse järel jõudnud . aga kõik see meelelahutus ja see meelepetmine , see ju kurnab seda planeeti usinasti , kõik need lennukid , mis lendavad ja turism ja sihukene . ehk siis noh , ütleme , et meelelahutusega on pahatihti ju see jama , et ta ei loo mitte mingit väärtust . ta on nagu lihtsalt tarbimine , ta on nagu mingisuguse ressursi kulutamine ilma mitte midagi asemele tekitamast . et see , mõtlesime , et aga võib-olla see on see point , et noh , Hiinast oli ju näha ka ja Veneetsiast samamoodi , Veneetsiamaa oli veel eriti hea , et tänu turistide nagu puudusele siis nüüd kanalite vesi on nii puhas , et põhja on näha , kalad ujuvad , luiged on tagasi tulnud . et sihukene nagu suuremat sorti puhastumine praegu . mis juhtub , kui nagu nüüd inimesed on pikemalt isolatsioonis ja enam ei reisi ja nii edasi , et see nagu oleks maailma loodusele siis mõnes mõttes nagu sihuke hingamisaja andmine , et eks meil see tarbimine läks vähe üle käte , et . no see on üks teooria on ju , see on üks võimalus . nojah , et kõik inimesed , enamus inimesi ühe pulga peale panna töölisklassi . seda ma juba rääkisin . et see , selle maailmamuutuse ohverdus oli mingi , ongi siis nõrgemad inimesed ja vanurid . see oli mingi teooria . ja siis on , nüüd lähme järgmisele astmele . miskit toimub taevas . siin paar päeva tagasi vaatan ameeriklaste NASA teeb iga päev , tähendab , neil on see otseülekanne oma sellest ISS . noh , see ei ole nüüd nende oma , ütleme rahvusvaheliselt kosmosejaamalt on otseülekanne maa peale . siis see veebikaamera pilt , et sa nagu otse näed . paar päeva tagasi midagi tekkis sinna kaameratesse ja pilt võeti maha . Nad lõpetasid ülekande ära , keegi ei tea , mis värk on , NASA nagunii seda kunagi ei ütle , mis värk seal on . hea küll . Läksin siis mina enne korra õue prügi välja viima . täna taevas suhteliselt nagu sihuke pilvevaba tähti juba hästi näha . ja mis ma näen ? ma pole elu sees sihukest asja näinud , aga ma ei tea , kas nad olid nüüd satelliidid või lennukid . sest nad olid lihtsalt nagu täpid . aga neid läks rivitükki 20-30 tükki lihtsalt rivis mingi distantsi . Kõigil oli ühesugune distants , rivis lendasid taevas . mingi hetk tulid nähtavale , lendasid ja siis kadusid ära . ja korraga oli neid mingisugune 5-6 tükki näha , kus nad siis kõik liikusid . hea küll , ma olen neid üksikuid satelliite näinud , kus nad lendavad , seal niimoodi vaatad , oh nagu läheb nagu niimoodi , et ei tea , kas see on langetäht või ei ole . aga rivis ma pole neid mitte kunagi näinud . ja ennem , tähendab , ma sattusin kuidagi niimoodi , et ma nägin seda rivi algust kohe , rivi algus oli niimoodi , et oli kaks hästi eredat , mis lendasid nagu noh , taevasse vaadates nagu hästi lähestikku ja siis nende kõrval oli üks . Need lendasid ees ja siis tuli see pikk rodu järgi . et täna nägin ka midagi sellist , mida ma mitte kunagi varem pole näinud , päris veider , päris kummaline . tekitas küsimusi , tõmbasin kohe telefonist selle flight radari lahti . ehk siis lennuradar , sihuke lehekülg on olemas , kus on näha siis kõiki lende , mis parasjagu toimuvad .
mis on registreeritud. See ei näida mitte midagi. Näitas teist õhuruumis on ainult kaks lennukit. Need olid ka kuskil Peipsjärve kohal. Et veider. Ma hakkasin mõtlema, et see võib olla see, mis on selle Elon Muski tehtud, see Starlinki süsteem, kus ongi see internet jagamine globaalselt, aga idea. Aga lihtsalt see oli nagu nii jabur ja nii veider, oli niisugust rongi taevas näha. See on see värk, et kui sa hakkad mingit teemat uurimes, see teema hakkab sulle vastu näitama. Et see on, ma olen seda varem ka teadnud, et parateemadega ja müstikaga ja vandenõuteooriatega, et hakkad vaatama. Natuke aega vaatad, siis sa hakkad sealt ka vastu saama mingit informatsiooni. Olingi paar tunnikes seda materjali uurinud ja siis läks see nõue ja siis tadaa, näe vaata, kas sa siukstest oled juba kaalunud. No ja siis tulin tuppa tagasi. On olemas siuke asja nagu ülemaailmne UFO-de, ehk siis tundmatute lendavate objektide andmebaas. Ehk siis kui keegi näeb kuskil midagi, siis nemad registreerivad ära, üritavad nagu mingid andmebaasi teha, et kes, kus nägi, mis moodi ja nii edasi. Number on tõusmas, et inimesed on rohkem asju hakkanud taevas nägema, mis ei ole päris nagu seletatavad. Mis on huvitav, sest inimesed ju peaks praegu palju rohkem toas passima, mida nad siis nagu näevad ja kuidas nad näevad. Aga midagi taevas toimub, jah, see on veider. Tšõkst rongi ma ei ole mitte kunagi näinud. Ja kui see ongi nüüd inimeste loodud see Starlink, siis ma ei tea, kas ma isegi tahaks seda näha, sellepärast see on nagu rikkus iluse pildi ära. Aga kui see ei olnud ronge, vaid veeti mingit kaupa kuskile, siis see ka huvitab, et nagu mida siis Venema poole selle rivi läks. Täpselt nagu rong, mingisugune 20-30 tükki lihtsalt läksid see. Tekitas küsimusi. Siia mõne tekitab küsimusi. Natuke uurisin ka, keegi internetis pakkus ka, et äkki see on see Starlinki süsteem. Aga minu arvast nad olid madalamal. Aga noh, võt, ei ole nii spetsialistid hinnata seda. Ja ma tean, et osad fotograafid on ka selle sama asja pildile saanud ja on ka samamoodi küsinud, et mis see on. See on paar päeva tagasi nägin Facebookist. Keegi oli lihtsalt taevast pildistanud ja oli ka selle pildile saanud, et öösel, et oligi see veel. Ja meid on ju isenesest pandud siin globaalselt koduaresti, et me kõik istuksime toas. Ja kui me istume toas, siis me ei näe, mis õues toimub, mis meil siis siin õues toimub. Küsimused. No ja siis see teema, et kes lõid üldse praegu seda olukorda enam-vähem dikteerib siis maailma see tervishoiu organisatsioon, see World Health Organization. Ja kui hakata uurima, kes siis lõid selle World Health Organizationi, maailma tervishoiu selle organisatsiooni, selle lõi siis maailma eliit. Bilderbergid ja Rothschildid ja kõik see kamp, nagu nemad siis lõid selle. Ja ongi huvitav, et on nagu et juhul, kui on see teooria ja see maailma eliidi teooria, et maailma eliit on loonud nagu see struktuuri, mis siis selles olukorras, kus me praegu oleme, juhib kogu seda maailma käekäiku, et kes mida peab tegema, mis järjekorras, kuidas, mis on ette nähtud, mis mitte. Et see on päris huvitav. Aga pole viga. Ehk on Eesti rohkem ette valmistunud, sest oli uudis suvel, et Jüri Ratas käis ka suvel Bilderbergide ülemaailmisel kokkusaamisel. Ehk siis maailma eliit tuli kohale, Jüri Ratas oli ka osa sellest eliidist. Et ma ei tea, äkki see on mingi kasulik asi meile. Võibolla hoiatate ette, kus me praegu oleme. On teoreetikuna, et räägitegi kõigil ära, võt meil siuke asi tulemas, majandus paneb siuke värk, et te ei tea. Aga huvita sellegi poolest. Eks nende vandenõuteooriatega ongi see värk, et hästi pikalt, hästi kaugelt hakkab nagu seoseid otsima. Aga siin on nagu seos olemas. Noh, mis siis kahtlustatakse, mida siis toob kaasa see sündmus nimega korona? Seda vist tulebki nüüd hakata nagu sündmusena käsitlema, et sest see koosneb nii paljudest asjadest, et üks osa sellest on see viirus, teine osa sellest on majandus, kolmas osa tuleb ka otsa, ma ei tea veel, mis see on, aga seda on tajunud, et tuleb. Eks näis. Aga mis siin kahtlustatakse, on see, et võibolla hakatakse tulevikus jälgima inimesi, kes on vaktsineeritud ja kes ei ole vaktsineeritud. Et kas siis, noh, meil on isenesest, kõigil on ju selles mõttes nagu see kiip on ju nagu olemas, et kui kunagi, teks enam
nii väga ei olegi kuulda olnud seda juttu, aga vanasti oli seda juttu hästi palju, et kõik inimesed maailmas kiibistatakse ära. Kõik kiibistatakse ära, paneks kiib sisse ja siis kõik on jälgitav ja edasi. Ja väidetavalt isegi Siemens olevat välja töödanud mingi biljard või miljard kiipi, mida siis inimeste sisse väidetavalt oleks pidanud panema hakkama ja edasi. Sellest vist ei saanud midagi. Miks ei saanud midagi? Sellepärast, et mobiiltelefon. Et kui võttagi nagu seda kiibi põhimõttel, et ta on meil alati kaasas, me hoolitseme selle eest, et ta töötaks, me hoolitseme selle eest, et ta laku oleks täis, me näeme, me muutume murelikuks ja parandame teda, kui ta katki läheb, ta on meiega ööpäev läbi ligidal, et selles mõttes oleks justkui nagu maailm kiibistatud telefonide näol, et telefon pakub meile kiibistamisest, tõrvedab meile lahutust ja sidepidamise võimalust ja... Sellest on siis, sest noh, telefon on juba kasutatud ja vist, ma ei olegi arunud, kas Eestis ka juba kasutatakse või mitte, aga noh, Hiinas seda tehti palju, kus, vist oli Itaalias samuti, kus telefon hakati jälgima, kes kus liigub. Et aru saada, et kui keegi ikkagi teis karantiini ajal õue läks, siis see nagu ju kohe kuskil kaardi peal oli näha, siis saadeti sinna politsei või keegi, mine kohe tuppa tagasi. Et arvatakse, et noh, teoreetikute maailmas, et sellel olukorral võib järgneda see, kus eristatakse ära vaksineeritud inimesed ja mitte vaksineeritud inimesed. Noh, ühtepidi mõistlik, teistpidi tekitab jälle küsimusi. Nii. Noh, ja siis oli see jutt, et... Nüüd on natuke teed. Et noh, see, noh, seda on näha, et see töötab. On ikkagi kõik suuremad internetiplatformid on väga valivad selle suhtes, mis materjali me näeme praegu ja mida mitte. Et ikkagi mingisugune tehisintellekt või mingisugune süsteem seal töötab, mis valib, mis informatsioon levib ja mis mitte. Noh, ühtepidi ma saan aru, et ei oleks mõtet praegu nagu alusetud hirmu ja paanikat tekitada, sest nagu ma ennem ütlesin, mis kasu sellest informatsioonist on. Võtta nii. Aga see on küll jah, et ma tean isegi, et miks YouTube'i staarid, kõik need tip-youtuberid ei räägi koroonast, on sellepärast, et kui nad sellest räägivad, siis nad jäävad kogu oma rahast ilma. Ja on seda ise ka välja öelnud. Et selline nagu seadus või poliitika on nagu nende YouTube poolt vastu võetud, et kes sellel teemal räägib, see mingit teenistus selle eest ei saa. Mis panebki siis kõikidel nagu YouTuberitel, kellel on suuremat sorti mõju või suud kiinni. Nii, mis siis see? Ja praegu oligi kõik, noh, siis on kokkuvõtlikult, et kõige rohkem nagu, noh, see oli huvitav, see üritus 201, event 201, et YouTube ütleb ka siis senior, et see on tõesti huvitav, et mis teema sellega ikkagi oli, et eks ta on varasemalt ka küsimusi tekitanud, iga kord kui mingisugune sündmus toimub, siis on eelnevalt mingisugune mäng läbi mängitud, et mis siis teha, kui siukene asi juhtub ja siis juhtub see asi. Et õnneks selle ürituse vist siukene nagu kokkuvõte on netis üleval YouTube'is, katsun selle läbi vaadata, et mida nad siis mängisid ja mida nad siis prognoosisid ja nii edasi, et mida see siis nagu tähendab. Et mõte nagu selles, et kas sealt saab informatsiooni, et teada, mis nagu tulemas on, siis nagu valmis olla selleks. Sest noh, nende prognoos oli jah see, et kuskil 50-60 miljonit inimest võivad sellesse ära surra. Kõige kehvemal variandil. Kui nagu vastumeetmed ei ole. Ja see ei ole nii võimatu number. See ei ole üldse võimatu number. See ei ole üldse võimatu number. Et see on huvitav. Jah, aga küll, praeguseks aitab andenust, eks ma pean seda natuke edasi uurima. Võibolla see on üldse veel mingi suurem süsteem, et meile räägitakse, et on viirus ja siis elidile räägitakse, et see on
majanduse muutmine ja siis on veel eliitide eliit , kes on tegelikult üldse ufodega seotud ja need tulevad maailma muutma ja ja võib-olla see on lihtsalt loodus , kes üritab inimeste taset tõsta läbi selle , et ta tekitab teatava sihukese valiku . ja teatava sellise olukorra , kus mingi grupp jääb ellu ja mingid mitte ja sihuke tasemetõus inimkonnale , et siis näib , et ega siin mõnes mõttes nagu pääsu sellest ei ole , et enamus inimesi selle saavad ja enamus inimesi selle läbi põevad , et et huvitav on ju . huvitav , huvitav , huvitav . aga see vandenõumaailm , see on siukene asi küll , ma mäletan , see tunne tuli koheselt tagasi , kui ma seal kunagi olin , et et see on nagu siuke põnevus ja ärevus tekib sisse , see on no nii , mis värk on , nii suuri numbreid ja vaatad , näe , vot seda on ette teada ja siis vaatad mingeid värke ja nagu seal David Icke'iga , et kui ma uurima hakkasin kunagi ammu tema materjale ka , et siis ta oli lihtsalt teoreetik , ei olnud olemas isegi sõna vandenõuteoreetik . noh , võib-olla sõna oli olemas , aga seda nagu ei rakendatud nii massiliselt nagu praegu . ja siis nüüd vaadates tema nagu mingit viimast sõnavõttu , siis teda kutsuti nagu professionaalseks vandenõuteoreetikuks , et nagu mingisugune tiitel oli sinna veel ette tulnud , et see oli nagu sihuke jube veider , nagu jube veider , maailm on ikka muutunud . ainult see on teoreetikute maailm . ja ma mõtlesin ka selle peale , et see on idee , mida ma olen ka varem rääkinud , et igas valitsuses peaks ikkagi olema teatud grupp inimesi , kes tegelevadki kõikide vandenõuteooriate ja hüpoteeside läbitöötamisega . et noh , see olukord oleks saanud palju parem olla ju . olukord oleks saanud palju parem olla . nii , vaatame siis kommentaarid läbi ja mis meil siin , täna jälle jooksevad . tööta . nii , Aleksei ütleb , kas selliste inimeste vastu on ka vaktsiin leiutatud , kes võivad hakata ajama jaburusi lambist ? lolluse vastu vaktsiini olemas ei ole . Janne ütleb , et ei ole hea puhkus , ma näiteks pean kodus tööd tegema ja tööd vaata et rohkem kui kontoris , aga kõik arvavad , et mul justkui nüüd rohkem vaba aega , mis ei vasta tõele . no nii ta on , et teiste inimestega ka rääkinud , kes kodused on , et üks näis . Anneli annab teada , et arvestades , et meil testitakse ainult vanureid , siis kui igapäevaselt mingi 1000 testi tehakse , siis tekib vaikselt tunne , et kas need vanurid juba otsa ei saa , äkki saavad veidi nooremad ka millalgi testida , kui natuke raskemad sümptomid . ei noh , eks nad testivadki , ma arvan , selle järgi praegu , et need inimesed , kes kõige suurema tõenäosusega võivad vajada meditsiinilist abi , et nemad nagu eos kas ära aidata või eos kuidagi isolatsiooni ära panna , et kui see olukord meil keeruliseks läheb , et siis noh , oleks ka ressurssi nagu nooremate inimestega tegelemiseks . et eks ta sihuke ja noh , testide arv oli ju piiratud ka , et noh , meie võimekuse juures ma arvutasin , mõtlesin , et huvitav , et kui kaua läheks aega , kui terve Saaremaa ära testida , sest kui terve Saaremaa kõik inimesed oleks testitud , kas või üks ring , see küll kõike ei näita , siis see annaks juba päris hea nagu sihukese kontrolli olukorra üle . selle jaoks kuluks praeguste noh , seal on kuskil 33 000 inimest , noh , see on umbes noh , 30 päeva , 27 päeva , midagi sihukest , oleneb palju teist teab siin . ei ole neid võimalusi ja vahendeid . Aale ütleb , et sa oled nii tublisti järjepidev , respekt , ahah , noh , aitüma , aitüma , eks ma proovin . peab ju kuidagi natuke nagu kasulik olema . see on ka osalt see , et kui ma seal nagu saates seal tuleproovis sai nagu ära käidud , siis seal lõpus mõtlesin ka , et noh , mis ma sellest saatest kaasa võtsin , oli ikkagi kohustus mõnes mõttes nagu Eesti rahva eest , et nõidadel ja sihukest selle ameti pidajatel on ka teatav nagu kohustus ja vastutus inimesi aidata ka siis , kui olukord nagu keeruliseks läheb , et seda peab tegema ja siis ma teen seda . see on nagu ametiga käib kaasas , et proovin kasulik olla , ühesõnaga . Janne ütleb , et ma ostsin korteri liiga aasta tagasi , aga ei kahetse vähemalt oma kodu olemas ja tegelikult mu korteri väärtus tõusnud ja isegi kui nüüd langeb korteri väärtus , siis tulevikus vast ikkagi tõuseb jälle . ei , ta lõpuks ikka tõuseb .
Anne ütleb ka , et ja Rapunzeli multikas Rapunzelil oli ka karantiinis olnud ja kuningriigi nimi oli koroona . samas koroona tähendab paljudes keeltes krooni , et võib-olla lihtsalt kokkusattumus , aga huvitav ikkagi . aga seda ma ei teadnudki , et koroona tähendab krooni . no ta on muidugi loogiline , aga selle peale ei tulnud . aga see vist oligi , see koroona oli see kroonviirus on ju , sellest see tuli , et krooni moodi välja . nii . Kaja ütleb , Keit , respekt sulle , kes on nüüd õige maagia rahvainimene , ei aja sa sellega raha taga . see headus tasub sulle kunagi kuhjaga tagasi , ole ikka olemas . oh , aitüma , aitüma , eks ma proovin olemas olla . eks ma proovin . tore , et must tolku on . ja ükstaspuha , mis need teooriad ka olid , et maailma eliit ja suur globaalne muutus ja kõik muutumine töölisklassiks . aga see näitab seda , et kui sa oskad tööd teha , siis ei ole mitte midagi karta . kui sa oskad olla kasulik , siis mida karta . et kui sul on olemas oskus või teadmine , millega sa saad nagu maailmale kasulik olla , siis vast ei juhtu nagu midagi hullu , et isegi kui meil lähebki olukord teoreetiliselt selliseks , et jääbki mingisugune eliit , kes siis valitseb ülejäänu , see nagu selles filmis näljamängud olid . noh , kui sa oskad kätega midagi teha , kui sa oskad mõistusega midagi teha , noh , siis sa oled ju hoitud , et need inimesed , kes mitte midagi ei tee ja lihtsalt vinguvad , noh , eks nemad saavadki nagu siis , ma ei tea mida . aga noh , vot see tekitab küsimusi , on ju , sest ega tavaliselt see ajaloost on ka näha , et ega sellele eliidile ja sihukestele seltskondadele nõiarahvas ja vaimsed teemad nagu väga ei ole meeldinud , et on ju . et inimeste kontrollimine on alati kahe otsaga asi . aga no see on teooria , eks näis . Aleksei ütleb , et täna juba oli uudistes Reporteris , kus juba esimesed korralduse rikkujad said 100 euri trahvi , kuna eirasid koosolemise reeglid ja koperdasid kambas väljas kolmanda osapoolega , veel mõeldakse , et kuidas asi tema suhtes rakendub . kurat , 100 euri trahvi on vähe , see peaks olema mingi 10 000 eurot või mingi selline number , et toas diivani peal istudes sa ei , seda numbrit meelde tuletades sa ei lähe õue , et sul ei tekiks isegi seda mõtet seda riski võtta . see ei oleks see mõte , noh , sama , noh , see on nagu Hispaanias oligi , et kes rikub reeglit , see saab põhimõtteliselt aasta aega vangistust . või Hiinas oli , et kes rikub reeglit , see saab vist eluaegse karistuse , et sul isegi ei teki pähe seda ideed , et õue minna . see aitab , aga noh , 100 euri , see on nagu loterii , et mõnel inimesel , kes on vähe jõukam , see ei ole mingi küsimus küll . Eller ütles , et Inglismaa meedias on välja öeldud , et eraldatakse , et 80% riigi elanikest saab nakatunud , et tekiks immuunsus . no vot , on ju , aga siin ongi küsimus , et noh , ma olen selle vandenõu , mulle ei meeldi see sõna , see vandenõu , igavesti see on nagu , ütleme selle teooria suhtes nagu , et aga selle jaoks , et 80% nakatuks , ei tohi sellele haigusele panna väga alguses piiri peale . et tal tuleb natuke aega lasta levida , ennem kui piiri saab peale panna . noh , et on , on ju . nii . Ene ütleb , et sattusin siis täna sellise venekeelse doksaate otsa , kus tõestatakse ära , et see viirus on mitu aastat tagasi juba laborites aretatud . nüüd ainult küsimus , kes ta valla päästis . vaadake ise , kes vene keelt mõistab siit saates . okei , ma vene keelt väga ei mõista . minu arust see ei olnud , ma pean ära vaatama selle viiruse , selle , aga ma olen ka nagu kuulnud selle kohta , et olevat nagu justkui varem leiutatud , aga ta ei olnud täpselt sama . ta oli sarnane . et koroonaviirus on nagu teatud tüüpi viirus . ta on nagu teatud marki auto . või ta on , ütleme , et mitte mark , on võib-olla vale sõna , ütleme , et teatud liiki sõiduvahend , et ta on nagu ta koosneb teatavatest asjadest ja sealt ta saabki nimetuse koroona . et aga neid variante , milline ta on hästi palju erinevaid . et seda koroonat on juba ju minu teada isegi 60-ndatest saati nagu uuritud ja puuritud ja laborites testitud . aga kas see nüüd see konkreetne COVID-19 oli , vot seda ei tea . Aleksei ütleb , et meie kuulikindel vest on meie endi energeetiline väli , mis peab kogu aeg olema kaasas . no loodame , aga kusjuures meie väli ongi meie immuunsuse peegeldus .
et kui meil on ikkagi immuunsüsteem on tugev ja terve, siis ta ka kajastub nagu väljas, et terves kehas terve vaim, aga võime ka teistpidi võtta, et tervel vaimul terve keha on. Et vahet pole kummaga, aga ühega neist tuleb nagu nii kogu aeg tööd teha, et see toob kaasa ka teise nagu paranemise. Et nii ta on. Et kui sa ikkagi hoolitsed keha eest, siis on ka tõenäosus, et sa hoolitsed oma mõtlemise eest ja kui sa hoolitsed oma mõtlemise eest, ju sa hoolitsed ka oma keha eest. Et nii ta on. Ma aitanud teada, heakene küll, et keskklassile hingamisruumi tekitamiseks on loodud see viirus, aga ometi hetkel sureb ka see sama keskklass. No teoori on selles, et viirus on tekitatud selle jaoks, et keskklass üldse ära kaotada. Et keskklass tõmmata alamklassi, töölisklassi, mitte alamklassi. Et noh, see on see idee, et kuna meil, noh võt, see on see, et me nagu meid võeti ära ja võetakse veel edaspidi ära igasugused vabadused, liikumisvabadused, igasugused piirangud ja pannakse peale, mida me tohime teha, mida me ei tohi teha ja noh, null vastuakuga, et me peame seda nagu normaalseks, sest me nagu saame sellest olukorrast aru. Ja nüüd ongi, sest see teooria seisneb selles, et aga äkki need jäävadki pikemaks ajaks ja maailm last, noh, kas lastakse, aga maailm jooksebki nii palju nagu ummikusse, et selle asemel, et vana taastada, luuakse uus. Ja ma olen ise ka seda öelnud, et ega see vana maailm oli kööbakas. Nüüd ongi see, milline see maailm luuakse ja kas mul ka koht selles on. Kas nüüd sa tahangi selles olla? Et see on nagu selline küsimärgi küsimused. Et eks näis, jah. Eks näis. Pia ütleb, et maailm on üle rahvastatud, rämpsu tahetakse ära koristada. See on selline asja, et mille järgi me hindame, kes on rämps ja kes ei ole rämps. Et noh, hea küll, Ameerikast on nagu teoreetikute ringkondades liiguvad juba mingid jutud, et surnuks tituleeritakse inimesi, kes veel elavad ja siis neid tassitakse minema, kui avastatakse, et ta ikka veel elus on ja mingid see üksed aburdus hakkab nüüd usinalt tulema. Et see tekitab küsimusi ja mõtteid igasuguseid. Aga noh, see ongi see, et mille järgi me nagu määram ära, kes on rämps ja kes on mitte. Et kas siis nagu tervise järgi, kas siis tervis ongi määrav. Et isegi kui see inimene on nagu mingisugune ajugeen, mis suudab välja mõelda suurepärased kunstiteoseid või lahata maailma teadust või on tugevalt vaimne selline eesrindik, et suudab mingid vaimseid teoorid luua, et mille järgi me siis nagu hindame inimese väärtust. Et mis on siis rämps ja mis ei ole, et see on nagu selline küsimus. Aga noh, nagu ju Vene revolutsiooni ajal oli, et see on nagu küsimus teanud, et seal löödi lihtsalt kogu intelligents löödi maha ja siis vaadata, mis edasi saab. Et see defineerimise küsimus on hästi keeruline küsimus. Ja defineerida ainult tervise järgi, noh, mul omalgi paar sõpra, kes ei ole, teab, mis füüsiliselt kõige tervislikumad inimesed, aga ajud suured nagu gloobused, et võt on ju. Eks ma natuke mures ka nende pärast. Jah, Mait küsib ka, et Pii, aga kes defineerib inimrämpsu? Võt on ju. Nõrgad, väetid, haiged, vaesed ja nedasi. Aga no meil on ju näha seda, et kõik saavad selle. Aha, Pii ütleb, et mina defineeri midagi ja liit on see. Aga ta ongi see, et kuidas siis nagu see eliit seda saab nagu reguleerida, kes sureb ja kes mitte, et see on see 5G teema, et 5G-ga teab, vajutatakse nuppe ja siis inimes sureb ära. Selles ma sügavalt kahtlen, et võibolla teoreetiliselt eliit on kuskil ära isoleerinud ennast ja siis vaatavad, mis maailmas saab. Noh, ei tea, need jutte, eliidi isoleerimis jutte on palju olnud ja on jutte, kus ongi nagu eraldatud mingisugune kas saar või linn või maalune mingisugune kompleks, kus siis nad lähevad peitu, kui midagi toimuma hakkab ja siis ootavad seal ära, kuni need probleemid siin maa peal saavad nagu lahendatud ja siis tulevad tagasi valitsema. Noh, need teoorid on aastaid räägitud. Isegi ma olen kuulnud, et on isegi pileteid müüdud sinna ja mingid siukest värki, et nüüd jah.
Keegi ütleb, et see jutt, et Veneetsia kanalid on nüüd ümber puhtad, lükati ümber. Asi pidavad olema pigem selles, et pidevalt kondlid seda muda seal segasid, aga nüüd, kus seal midagi ei liiguta, siis settib kõik maa, kõik põhja ja voila vesi paistab läbi. No võt. Et see on samasugune näide, et informatsioon, mis seal meile antakse, on nagu nii ühekülgne. Et seal on alati on informatsioonil mitu tahku. Seda saab alati meelde, et alati on informatsioonil mitu tahku. Aga no ta selles suhtes ikkagi ta toob nagu sõikse teatava seisaku või ja sõikse puhtuse tagasi nagu selle Hiina näidegi, kus oli, vist oli Beijingi linn, kus ta nagu inimeste isolatsioonile oli hästi vähe autosid liikvel ja hästi vähe tööstus töötas, et inimesed nägid sinist taevast selle. Asi, mis on meie jaoks nii igapäevane ja tavaline, oli nende jaoks nagu šokk. No, mis asja ongi sinine, et ma näin piltide pealt näinud ja võibolla välja ma reisu peal ka ükskord nägin. Meil võib ka olla, et ei tea, on ju. Ene, siin on teada, et tundub küll nii, et selle viiruse eesmärk oli rahvaarvu vähendamine ikka päris suures koguses, just eelkõige vanurite ja nõrga immuunsüsteemiga inimeste näol. Aga tundub, et viirus käitus natsite arvamatult ja hakkas ka niinimetud ka noori maha võtma. Planeet on üle rahvastatud ja ei jõua enam puhastuda. Kõik on loogiline ju. No väga, see on nagu selline asi, et seda ülerahvastatuse asja on juba lihtne öelda siis, kui sa nagu mõnes mõttes ise nagu sellega seotud ei ole, et aga võibolla sina lähed ka puhastus alla. Või noh, me ei tea. Aga noh, seda, see on, ja see on ka see teine asi, et see ei ole lahendus. Et see, kui see korona nagu hakkas levima ka ja ma veebruaris mõtlesin ka selle, et ei tea, kas sellest tulebki nagu siis mingisugune globaalne puhastumine, kus teatud hulk populatsioonist nagu koristatakse ära, kindlasti mingi selektsiooni alusel, et noh, nõrgemad ja nii edasi. Kas see siis ongi nagu mingi puhastus ja lahendus? Aga ta ei ole ju lahendus. Et meil need, et kui see asi käib meil üle ära, ütleme järgmiseks aastaks on see probleem enam vähem lahendatud, väga suur hulk inimesi enam ei ole meiega, siis me ju läheme tagasi oma eelneva elu juurde. Et see sisulist muutust lihtsalt sellest viirusest ei tule, et siin peab olema veel mingisuguseid meetmeid, et kui on eesmärk planeedi teatav nagu korrasoid, ütleme looduse poole pealt, siis ka meie ju peame muutuma. Ja noh, võibolla ongi selle jaoks, et see muutus toimuks, siis võetaksegi vastu mingisugused uued reeglid ja uut moodi elamine. Nii, Kadi ütleb, et aega vaadata ja uurida. Jep. Kadi annab ka teada, aga ammu olid jutud, et maailma sõda tuleb, aga maailm on juba ette ära jaotatud. Aga mida see sõda nagu annab? Sest noh, mis selle korona probleem nagu välja toob on see, et ta näitab seda, kui palju me oleme olnud, kui palju me oleme teistest sõltuvad, teistest riikidest, väliskaubandusest ja nii edasi, kui palju me sellest sõltuvad oleme. Ja see toob välja kõik need peapunktid, kus me ei saa ise hakkama. Noh, Eesti näitaline, mis annab nagu võimaluse täita ära need punktid, et ise hakkama saada. Et kui meil tulebki välja, et näed, meil põllumajanduses kõikidest, mis see numbrid olidki, et marja ja puuvilja saadustest Eesti põllumajandus kohalikus tarbimisest täidab ära 10-15%. Ehk siis 85% me võtame kuskilt mujalt sisse. Seda võiks ju ka koha peal toota. Miks mitte? Et ta toob kõik nõrgad kohad välja, millest me sõltuvad oleme, ja siis saab ju neid kohti nagu täitma. Ma ise hakkasin kohti täitsa mõtlema, et kui see protsent selline, et kas äkki peaks hakkama ka mingid maasikud kasutama või mingid marju kasvatama või puuvilju või midagi. Põllumehe töö, mul ei ole selle vastu nagu eriti mitte midagi. Käed mullas, pole häda. Aga noh, jah, et sõja asi on küll. Noh, vaat, see ongi see, et kõik oleneb sellest, kui keeruliseks olukord läheb.
sest ajaloost me teeme ikkagi seda, et sõda on alati teatav siuke majanduse stimulaator, kus inimestele nagu antakse tegevuse, neile antakse vaenlane, kelle vastu võidelda ja siis pannakse tehased tööle ja kõigil on, kõik on just kui rakkis ja kõik nagu teevad midagi ja asjad nagu liiguvad. Aga lihtsalt madistatakse ja lõhutakse palju, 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 palju ära. Et see on, seda ma olen ise päris palju mõelnud, et mis see siis nüüd tähendab. Mis see siis nüüd tähendab? Kuhu me sellega siis nüüd välja peaksime jõudma? Mait ütleb, et lisaks on kummastav, et ülejäänud maailma tööstus on pehmelt öelda käpuli. Küll aga on Hiina taas see, kes oma tööstuse ja majanduse käima lükkas. Ehk siis ajastus. Noh, jah. Kurat, need Hiina numbrid on veidrad. Aga need ei mahu mul ikka üldse pähe ära. Hiina, kui vist rahvaarvud kõige suurem riik maailmas, kus inimesed on väga, väga nagu ruutmeetri kohta hästi tihedalt koos ja hästi nagu seotud kõik ja edasi. Ja seal on numbrite järgi registreeritud nakatusi ainult 81 000, tervenenud on 75 000 ja noh, siis surma saanud on 3300. Meile rääksin ka, et need numbrid arvatavasti on valed, kõik need numbrid, aga ikkagi need numbrid on võrdlemisi pisikesed. Et okei, Hiina nagu tegi suhtsul nagu ikka täis radikaalselt ka, kui selle asja võttis kõik kontrolli alla, kõik läkski täiesti lukku ära ja nii edasi. Ja me siia maani ei tunne veel tegelikult neid Hiina mõjusid, sest on üritanud otsida arusaadalt, mida siis näiteks selles Wuhani linnas toodeti. Kui ta lukku läks, mis kauba defitsiit või mida võib tulla? Ainuke asja, mis ma seda sain, et vist mingid prantsased tootsid mingid autosid seal, Renault äkki või keegi, aga noh, see on vähe veel, et ta on ju tootmislinn oma olemuselt. Et see on veider. Et Hiinast oleks võinud ju üle terve Hiina levida. Äkki nii. No ja siis oli see üks teoori ka, et aga äkki neil on vaktsiin olemas. See oleks nagu põhjus sõjaks, on ju. Et lähme võtame hiinlastelt ära. Võtta ei tea, on ju. Aga jah. Hiina aitab nüüd kõiki, on ju. Oma maskide kõigega, et... Piret ütleb, et mul on ka üks tuttav... Filmis ja pildistas ka üht tulekera. Tema nägi seda kera, läks tuppa, võttis kaamera ja filmis 10 minutit. Ka tundus ufo olevalt. Oleks hästi lahe, kui see tuttav oleks nõus seda videot jagama ja mulle saatmest. Ma nagu nii parateemad, ufo teemad, kõik see on mul tsukene... See on nagu see minu teema, millega ma nagu tegelen. See on nüüd natuke aega pausi peal olnud, sest muid asju teinud, aga see on nagu see, millega ma tegelen, kui mul vaba aeg on. Et huvitav oleks näha, huvitav oleks uurida, puurida, äkki oskan isegi mingit rääkida, kus mujalgi maailmas või mujal sellised asju nähtud ja mis ta olla võib ja nii edasi. Annel ütleb, täna õhtul Tartus küll polnud taevas ei ufosid ega hanerivis satelliit ja nägin ainult Veenust ja siili aies askeldamas. Ai, ma ei olegi see aastal siili näinud. Mul siil on üks lemmik loomasid. Ta on ikka siil ja ees ja need on ikka kaks põhielukat nagu. Te võibolla ei tea, aga eesil on üks ääretult intelligentne olevus. Eeslitega on niimoodi, et kui sa näiteks nüüd kuu aega järjestad eesile pai, kes sul kuskil kodukandis elab ja annad talle õuna või midagi ja nii sa ma nüüd räägid juttu, siis eesil mäletab seda elu lõpuni. Eeslid kasutavad oma intelligentsi ja oma oskusi selleks, et mingi probleeme lahendada ja nad on analüüsivad teiste loomade käitumist ja eeslit on nagu väga valesti mõistetud ja see kuvan, mis eeslist on loodud, et see põikpäine loll loom, ta on põikpäine põhjuse pärast ja ta ei ole loll, ta lihtsalt ei taha lollusi teha. Et jube põnevad loomad ja siilid samamoodi, siilid on ka ägevad, põdisevad värki. Aga ega seda ei olnud ju kaua see, mida ma nägin. See kestis võibolla mingi 10-15 minutit. Et võt. Pia annab teada, et sügisel pidi veel hullem ja kangem viiruse vorm COVID-20 laboriviirus taas tulema. Täna nägin videot, kuidas seda väljatöötamist, kuidas see väljatöötamisel ja kuna COVID-19 ei osutunud nii hevitavaks ja tapvaks, kui algeliselt sooviti seda,
sa võiks seda linki jagada selles suhtes, et neid viirusi, mis on palju ohtlikumad ja palju tapvamad kui COVID, neid on hulgi laborites ja nad on registreeritud ka ära, noh, mis on nagu teada viirused. Et need on teada, et need kõige hullemad, et kus laborites nad maailmas on, kus neid hoitakse. Ma ei tea, miks neid hoitakse, noh, heaks juhuks võibolla. Et mis värk nendega on. Et ma väga ei usu selles mõttes, et kui tuleb järgmine, võt, see on see küsimuse koht, et kui tuleks nagu järgmine laine, siis tegelikult oleks see maailm palju rohkem valmis selleks järgmiseks laineks. Et see ei oleks enam mitte mingi üllatusega värk, et kui tuleb järgmine laine, nii kõik isolatsioon ära, ma arvan, et meil need maskitootjad, need panevad nüüd aastaid, toodavad neid maske usinast ja kaitsevahendid ja kõike muud. Et see kaitsevõimekus suureneb tohutult selle konkreetse teemaga seonduvalt viiruste ja pandeemiatega. Et pigem on nagu, no võtta ei tea, on. Ei tea, sest seda teise laine juttu on nagu kõik rääkinud, ise astroloogid räägivad ka, et midagi tuleb veel, mingi värk tuleb veel, et see pole veel kõik. Et mis moodi ta siis tuleb või kuidas ta võib tulla või mida selle jaoks teha, et see sulle ei tuleks. Või kui ta sulle tuleks, et sa oleks nii palju tugev ja valmis, et sa põed selle läbi. Et kõik nurgad ta saab läbi mõelda, et jah. Janne ütleb YouTube, huvita, mis tekst see mul vahepeal siin? Mis moodes ladela, kus idas, kohe see poeda häkker en el arvue kohe korra? Võtaks keegi mul arvutis ja trükib mingit teksti, aga kuidas ta seda teha saab? Ei tea. Ei ole nii palju tark ka, et oskaks seda kuidagi kontrollida. Aga see on huvitav, et esimest korda selline asja on, et olles selle sama arvutiga uurinud erinevaid parateemas, et siis järvi kaugune. No nii. Janne ütleb, et YouTube osas jah, üsna vähe või et ettevaatlikult räägitakse koronast. Selle pärast, et YouTubeist rääkimine tähendab automaatselt seda, et sa kaotad igasuguse teenimisvõime ära YouTubega. Keermaterja, see oli kellegi haige välja mõeldud artikkel, haige nali, see artikkeli vastab tõele, vastab piiale. Asja, see oli äkki selle COVID-20-ga saatud. No võt, nii on. Võt, kas keegi, kas te näete ka seda teksti, mis mul siin ekraani peal jookseb? Nii, loodusi vali, inimene valib. Jah. No jah, selles mõttes küll, et me ju igapäevaselt valib seda, mida me teeme, kas see, mida me teeme, on meile endile kasulik või kahjulik. Me ju suure seos teame seda, mis on meile kahjulik ja me ikka teeme seda. Et me teame seda, et igapäev peaks natukene liigutama, sellepärast see keha on loodud liigutamiseks. Ja me teame, et ei tasu nagu üle liia suukurt näos sisse ajada, sellepärast, et see on energia. Kui me seda energiat sööme ja me seda energiat ei kuluta, siis noh, mida see energia meist teeb, eks ta midagi, vajavalt, et ta midagi kasulikku teeb. Et see on nagu nii ta on, on ju. Nii, Tiia ütleb, et praegu on looduse ohjad enda kätte võtnud. Võibolla, jah. Nii, Kristiina küsib, tere Keit, kas sina kui maag tunned midagi ette muutust maailmas, kas läheb hullemaks? Läheb hullemaks. No see on, võt, see ongi see, et kas läheb hullemaks. See, kas läheb hullemaks või kergemaks, see oleneb kõikidest indiviididest, et kas muutus tuleb? Jah, muutus tuleb. Muutus tuleb. Ole valmis muutusteks. Muutused alati on sellised, et saad valida, et kas selle muutuse muudad endale kasulikuks või endale kahjulikuks. Muutustega on alati sellised ju nüüntsid, et kuidas sa sellesse muutusesse suhestud. Aga ei, see alles algab pihta sinna. See alles algab. Keermaterja ütleb, et igat jama ei tasu ka uskuda, mida jagatakse, see ei vasta tõele. Sellepärast, nagu ma ennist ütlesingi, et kõik, mida räägitakse, tasub läbi võtta siukse filtri või mõttemudeli, kuidas see aitab mul selle olukorraga tegeleda. Et kui räägitakse 5G juttu, siis kuidas ma selle 5G jutuga, siis nagu kuidas see mul aitab, siis nagu selles olukorras hakkama saada.
kui sul see 5G hirm on suur, siis uuri välja, helista läbi, kus asuvad Eestis 5G mastid ja mine neist eemale. Selle mõjuraadius on ju teada, need mastid on Eestis vähe, kui on. Vist ikka midagi on, nad ju testivad. Et ise tuleb aktiivne olla, ise tuleb uurida, ise tuleb puurida. Keiu ütleb, et see vandenumaailm tekitab sellise ahvatleva tunde, et just mina olen üks vähestest, kes selle asja nüüd läbi hammustas. Väga ettevaatlikuks teeb selline asi. Peab ettevaatlik olema, et selle natuke nagu meeldiva, integreeriva, olen eriline tunde kaudu ei hakkaks mingit jama uskuma. No nii ta on, nii ta on. Ja selles suhtes ongi nagu mõnes mõttes mõistlik alati nagu neid asju välja rääkida ja arutleda, et saaks nagu mingisugust peegeldust ja vastukaja, et kui tuleb mingi kriitika vastus, seda kriitikat analüüsida, kas sellel on iva sees või ei ole, et mitte nagu oma peas hakata keerutama, kui et näed, ma vist olen eriline, ma vist olen special, special kuni maanin, et ettevaatlik tasub olla. Elis annab teada, et kuule Keit, ma tajun, et hetkel mingit vaimset toimub. Kas sa tunned ka midagi äkki seoses koronaga? Ei, toimub, toimub. Seda on tunda, et see, nagu, see on muutus algus alles. Tegelikult peakski, homme katsun helistada Annesele. Annes on vaimsetest teooritest ikka päris kõva käbi, et tema vaatenurka sellele. Ma pean lihtsalt välja mõtlema, kuidas see tehniliselt teha, et... Ma siin juba kaks eile või üleile, kui ma hakkasin seda mõtlema, siis ma olen seda pikalt mõelnud, aga nüüd ma olen nagu intensiivistanud seda mõtlemist, et kuidas see nagu peaks toimuma, et kas ma tengi talle kuidagi videokõne ja siis kuidagi selle videokõne muudan mingiks, ma ei tea. Aga ei, on toimumus, jah. On toimumus, jah. Aga selle jaoks, et teada, mis toimumus on, tuleb küsida nendelt, kes sellega aktiivselt tegelevad. Sest noh, nii on kõige mõistlikum. Peata ütleb, et õnneks mul on koer lubatud jalutama minna Soomes meil uusimaal piirid kinni nagu. Saaremaal ei saa välja, ei sisse, politsei valvab riigikaitse. No võtta, eks Saaremaaga ongi see asi, et need numbrid asjad, mis seal on, on rängamad, kui oli Itaalia epitsentris. See leviku number. Et Saarema võibolla saab ikka sõks jõhkrama litaka, et seal oli uudis ka, et need ehitavad seda välihaiglat ja need asja. Ah, ja eilsel saatel ka, et eile ma rääkisin, et noh, et meil võiks ka need mingid kleepsud ja visiirid asjad olla. Siis kodu Prisma, kus ma käin, öösel läksin ka sinna. Siis, tead, nagu nõuka, mitte nõuka aega, nagu lapsepõlve tuli meelde, et noh, et kassapidega räägidki läbi väikse luugi, siis ta ulatab sõltselt midagi ja siis sa annad talle sinna midagi, et sõike suur pleksiklaas oli, et... Ütlesin, et kurata äge värk teelt, et on ja lõpuks on võtti suur hirm. Aga no võt, eks lukku läheme me kõik, et eks me see nädal lähevad suured linnad lukku ja... Tundub, et Eestis ongi need, et otsused võetakse nagu nädal lõppude poole paiku vastu, et nagu kõik otsused siia ma on olnud. Eks neljapäev reede siis lähevad suured linnad ja järgmine nädal võibolla kõik, et... Kade ütleb, et küsimused tekitavad küsimusi. Aga hea, küsimused on vajalikud, küsima peab, kõiges peab... Kahtlema tuleb oma mingisugune nägemuse asjast luua, et lihtsalt nagu uskuda seda, mida öeldakse, sa pead ikka midagi, okei, ta oleks nagu ühtepidi nagu usalduse küsimus, aga teistpidi sa aitab ikkagi sellise enda mõtlemisele ka kaasa, et öeldakse midagi ja siis sa nagu analüüsid läbi, et kas see võib täiesti nii olla. Okei, kui see nii on, siis miks see nii on? Kui see nii ei ole, siis miks see nii ei ole? Et... Seda ollust peab kasutama. Eks ta meil roost on läinud kõigilega. Tiia ütleb, et Keit, sul on koht uues maailmas. No kui sa nii ütled, kui sa nii ütled. Kui sa nii ütled. Ma ei tea muidugi, mis koht see on. Et mustatööd ma ei karda isenesest, aga... Aga see võib ka mingi selline koht olla, mis mulle ei meeldi ja võib olla ka selline koht, mis meeldib, aga kui sa nii ütled, aitäh. Võib olla. Tiia ütleb, et ellu jäävad need, kes lähevad muutustega kaasa, teistel tuleb lahkuda. Aga see on mingisugune võti küll. See on mingisugune võti küll. Sõpest ma seda Annes tahaks ka nagu saatesse, sest ma ühtpäeva rääkisin taga, sest ütles ka, et koronaga on ikkagi see asja, et kuna enamus inimesi selle saavad, siis küsimus on selles, et kes selle muutusega nagu kaasa läheb ja kes mitte. No, tal oli nagu põhjalikum teoori seal taga, mida ma nagu ei tahaks nagu oma sõnadega rääkida, sellepärast, et ma ei saanud ka ise sellest täpselt aru.
aga noh , seda on ju näha ka , et noh , enamus , kes te mu vaatajad olete , ma olen ju seda asja nüüd 2 või 3 nädalat jahunud , noh , me oleme selle muutusega nagu mõnes mõttes natuke nagu ees olnud , me teame , mis tulemas on , me teeme ettevalmistused ära , me oleme nagu valmis selleks . aga päris suur hulk inimesi alles nagu praegu ärkavad või alles homme ärkavad või noh , ja siis on see muutus saab nagu hästi järsk olema . ja kui see muutus on hästi järsk , siis sa pead hästi palju asju korraga oma elus muutma ja see toob kaasa hästi palju vigu ja hästi palju probleeme . ja siis ta ongi selline ebameeldiv ja mõned ei tahagi muutuda , mõned ei muutugi , minul see asi pihta ei hakka . keegi ütleb , et ei tea , kuidas selle eliidiga on , aga Hispaania kuninglikust perekonnast isegi läks üks vanem proua koroonaga . Eeldaks , et kuninglikud on eliit , aga ei pruugi muidugi . no tea , kui suurt osa see vanem proua mängis , et kui ta mingisugune kuninganna või mingi selline tegelane ei olnud , et ta oli lihtsalt rollitäitja . vot ei tea , onju . vot ei tea , aga huvitav oli see , et Inglismaal see prints Charles , kui ma ei eksi , kes sai ka koroona paar päeva tagasi , kinnitati , et tal tehti testi , et tal on koroona , siis nüüd vist täna tuli uudis , et ta on terve . see oli küll , et veits ruttu nagu , et kuidas , et nagu teistel läheb palju kauem aega , et sellest välja tulla , et kuidas sul siis nagu paari päevaga , et millele sul ligipääs on , millele meil ei ole , et mis värk on , et kuidas palun , aga ma muidugi ei kontrollinud seda informatsiooni , võib-olla lihtsalt , et ei ole raskemaid sümptomeid , aga see on ikkagi natukene liiga väike ja lühikene aeg , et selle teatamiseks , et see oli küll selline . siin , mis värk on , et siin nagu paar päeva tagasi , et siis nagu noh , et kuidas siis nagu , et sa nagu vana mees ka ja what's going on , et küsimused tekivad ja siis peab mõtlema nende küsimuste üle . ja Tiia ütleb , et vana elu ei saa enam samamoodi tagasi , jaa , seda küll , et see elu , mis meil oli nüüd siin 2-3 kuud tagasi , noh , seda elu ma arvan , et me ei näe . ja kui näeme , siis tüki aja pärast , et eks need piirangud , asjad jäävad pikemaks ajaks ja pluss või majanduskrahh ja võib-olla tuleb veel midagi siia otsa , et lihtsalt võtame seda kui nagu iga põlvkond on elanud läbi mingisuguse raske muutuse , see on meie oma nüüd , et seepärast sellel vanemal põlvkonnal ongi nagu mul ka vanavanemad , vanaemaga , et mis kurat , on sõda näinud ja kõike näinud , et nagu mis mingi viirus nüüd mõni asi on , et noh , see ongi see , et ta nagu see , et kogu maailm muutub , ei ole mingi uus asi tema jaoks , noh , minu jaoks ta on , sest ma no ei ole näinud , okei , ma olen küll nõukaajal sündinud , aga ma esimene noh , ma olin liiga pisike selle jaoks , et seda kogeda . et nii on , onju . siis nii-öelda , mis no vot , onju , mis mu vanaema oligi , ma ei tea , kui mitut valit- , no ja ühesõnaga nii on , et see on nüüd meie muutuste aeg . Aleksei ütleb , et kui me tahame maailmas muutusi , siis tuleb esmalt enda sees see kord luua , et oleks ka enda füüsilisel kehal kergem . tead , ma arvan , et see muutus eeldab ikkagi teatavat sellist vaimset , ma ei tea , kas avatus on nagu õige sõna , aga nagu sellist endale toetumist . sest ei ole nagu sellel muutumisel nagu mõtet see , et ma ostan nüüd omale keldrikuradi salvestipurke täis , see ei ole nagu muutuseks valmistumine  pigem valmistumine on see , et ma tean mingeid oskusi , mis mul on , ma tean enda käitumist , ma tunnen ennast , ma saan aru , mismoodi mu vaimsed aspektid töötavad . ma tean , mismoodi ma käitun , kui ma närvi lähen , ma tean , mismoodi ma käitun , et nagu see eneseteadlikkus on see , mis nagu muutustes aitab , et sa teadki , et näed , nüüd mingi sihuke situatsioon toimus , ma hakkan närvi minema , aga saad aru , miks sa närvi lähed ja sa tead , kuidas sellega nagu tegeleda , et iseenda valitsemine on nagu võti . Piia ütleb , et keermateerile on kuidas on , eks seda ole , ma seda videot , keermateeri videot ei olegi veel näinud . eks seda ole näha siis sügisel , aga Mangi ennustas ka , et sügisel on sama tähtede seis , mis praegu . Mangi ennustus see aasta päris täppi siiani , et see ei ole ainult Mang . see ei ole ainult Mang , mingi hetk kuna ma olen siin olnud , siiamaani olen igasuguste abivahendite ja selliste teemade nagu , vastane on vale sõna , aga et nagu inimene ei peaks nagu nendest sõltuv olema , võib-olla need kaardid , pendlid , astroloogia , et nad on nagu tööriistad .
või õppevahendid . ja noh , miks ma ise taro teen , et ma kasutan seda õppevahendina , ta on päris huvitav õppevahend , õpetab nagu märke nägema elus ja seoseid looma . et aga mingi teema astroloogiga on , et Mang ei olnud ainuke , väga paljud ennustasid , väga paljud professionaalsed astroloogid ennustasid ette seda , mis tulemas on . et selle asja peab selgeks tegema , kui ikka mingi noh , kosmos ka ju osa loodusest ja võib-olla loodusel ongi mingi oma protsess ja need protsessid lähevad käima siis , kui tead , see Jupiter on seal ja Mars on seal ja siis , kui need asjad töötavad , vot siis toimub meil niisugune muutus , on ju , või selles sfääris toimub mingi muutus , et võib-olla seal on mingi teema sees . ta oleks nagu loogiline küll . et seda peab uurima hakkama nüüd . Piia ütleb , et Keit , ma saatsin sulle video , aga see venekeelne , seal oli palju asju lahti seletatud , lase kellelgi ära tõlkida see . eks ma vaatan . Ene ütleb , saada mulle ka , äkki on seesama , mida ma jagasin , seal ka räägiti , et on uued viirused ka arendatud ja nii edasi . Janne ütleb , et ei näe seda teksti , okei , mul on jah vahepeal sedasi , et kus ta siis tekib . umbes siia vist või ? Kuskile tekib mul , tekivad subtiitrid , mis on vist hispaania või itaalia või mingis sellises keeles , mis siis seletavad mulle midagi . et huvitav , varem pole sihukest asja näinud , täna juba teine asi , mis on nagu uus , kõigepealt oli taevas oli mingisugune tundmatute lendavate objektide rong ja siis nüüd mingisugused subtiitrid hakkasid mu tekstile jooksma , mis jooksvad siis ainult mulle , seal isegi oli ka see mingi sõna häkker oli sees ja mingi värk , et mine sa tea , tänapäeval on neid arvuteid nii lihtne lahti häkkida , et võib-olla ma torkisin või käisin kuskil lehtedel , kus jäi mingi jälg maha , et kahju , et ei näe , sellepärast et oleks tahtnud . Ah, näed , nüüd jälle tuleb Est ist nicht mehr . Okei , Keiu ikkagi nägi , et ma korra nägin mingit teksti pildi ees , mis meenutas hispaania keelt , aga vahepeal , vot see praegu oli nagu saksa keeles . no vot . Liilik , aga kui võtta nii , et see , mis toimub , on meie kõigi ühislooming vaimsel tasandil , miks me seda loonud oleme , miks inimesed hirmus tahavad elada ? näiteks sihuke teooria teile . on ju igasugused vaimsed inimesed viimased 5-10 kauemgi nõidunud ja teinud rännakuid ja rituaale ja mida kõike selle jaoks , et emakene maa võtaks lõpuks kätte ja teeks , lööks platsi puhtaks ja lööks korra maailma . nii palju , kui mina erinevaid vaimseid liikumisi tean , igal pool on sellega tegeletud , kes on rituaale teinud , kes on nõidunud , mida iganes , aga kõik on nagu üritanud luua siia maailma mingisugust muutust . ja nüüd , kui see muutus tuli , siis põhimõtteliselt ma ütleks , et 99% nendest , kes kutsusid seda esile , nüüd karjuvad , et kurat , mis nüüd juhtub ja mis ja õnneks see 1%, kes seda tegi , see saab nagu aru küll , et noh , hea küll , et no nii , hakkab pihta . aga see 99%, kes nagu nüüd on noh , tagajärgedega silmitsi , päris veider on ju . tahtsite muutust ? no siin on . no vot . ja hirmus elamine , hirm on teadmatus , seda ma olen ju rääkinud korduvalt , et hirm , pane võrdusmärk taha , teadmatus . hirmu kogeme me siis , kui me ei tea , kui me ei saa aru . kuidas teada saada , hakkad uurima ja puurima . kui sa lähed pimedasse metsa ja sa tunned hirmu sellepärast , et sa ei tea , kes seal on ja kes sulle võib kallale tulla , siis tee kodu ära , kes elavad metsas , mismoodi nad liiguvad . ja nii on . Mait ütleb , tegelikult on mul selline küsimus . kuna siin on suur kuulajaskond ja ma arvan , et paljud oleks sellest huvitatud , siis oleks tore teha saade paramaailmast või siis teispoolsusest , aga võib-olla on see teema siin ka läbi käinud . ei ole veel , aga ma teen . ma nüüd mõtlengi , et noh , et kuna ma täna tegin siukse vandenõusaate , et noh , vot see ongi see , et nagu see paramaailm ja teispoolsuse maailm , et see on ka nagu ju siis nagu vaimne maailm . aga nad on natukene nagu erinevad , et paramaailm on üldiselt ikkagi füüsilises maailmas toimuvad sündmused , mida me ei suuda nagu seletada , et noh , nähakse mingeid olendeid füüsiliselt või mingid asjad lendavad ja nii edasi , no vaimne maailm on see , mis nagu
ongi nagu , et teda ei toimu siin füüsiliselt , et ta toimub kuskil teises maailmas , teises reaalsuses . aga . vaimsest , no eks ma vaatan jah , sest paramaailmas ei ole nagu väga olnud nagu mingit siukest nagu noh , üks mingisugune suur uuring tuli välja , et kus uuriti neid uneparalüüse , et tehti mingeid katseid , asju ja mingid järeldused ja mingi värk , aga seda ma ei ole jutu öelnud sinna . aga mõte on äge , like . nii , Piret ütleb , ma ise olen mõelnud , et kui loodus tahaks vastu hakata , siis oleks tsunamid , tormid ja muud looduskatastroofid , mis võivad palju laastavamad olla , viirus ikka inimese kätetõuast  ja aga miks selles suhtes , et tsunami ja torm on ju väga lokaalne , et ta toimub mingis ühes punktis on ju , et tuli ju meil siin mingid aastad tagasi ju see suur tsunami seal Tai ligidal ja . aga noh , viirus põhimõtteliselt praegu on 204 riigis , ta põhimõtteliselt on kõikides riikides maailmas olemas , ta ongi , terve maailm on selle probleemiga silmitsi . et on selles mõttes nagu efektiivsem on ju . Kadi ütleb , et mõned on ammu muutunud või siis ütleme nii , et elanud kooskõlas loodusega , mõned on , päris vähesed on . et päris vähesed . ja ma ise ka nagu mõtlen , et noh , loodusega , minu silmis loodusega kooskõlas elamine koosneb kahest asjast , nii füüsilisest kui ka nagu vaimsest poolest , et need peaks ikka kuidagi käsikäes käima . aga noh , see on ka vastavalt võimalustele ja nii edasi . nii , Aleksei , vaata arvuti ajalugu , et kus sa oled ringi käinud , äkki leiad nõelaheina kohast . ei viitsi mina otsida seda nõelat . senikaua , kui see töötab , siis minu pärast need tekstid võivad siin joosta , et eks ma pean muidugi vastutama selle eest , mis mul siin jookseb , et äkki mul on mõni tuttav , kes oskab hispaania keelt või saksa keelt , midagi on , peab suhtlema nendega . Kristjan ütleb , et est ih nih mehr tähendab Google'i tõlke meelest näiteks est is no longer . ahah . no vot , on ju , siis järelikult mul on ikkagi arvutis sees keegi . Kristjana , ahah . huvitav , kas ma saan nendega vestelda ? Hello . Speak more . Sishere . Kristjana , ahaa . Hello , ahaa , saabki suhelda , päris huvitav . see , siis ma saan otseülekande ajal , ma suhtlen mingisuguse häkkeriga , kes mu arvutis on . How are you doing ? Nonii , nüüd jäi vait . no vot , kui huvitav probleem siis . aga mida siis küsida , millega , mis teemadel nendega nagu vestelda oleks nagu huvitav teada ? ootage . võtame Google Translate lahti . Google Translate . kus on German ? nii . Grübe aus Estland , wie geht es dir ? nii , vahepeal jätkame ka siis küsimustega . nii . ahah , nii . Keit , ma pidasin silmas seda maailma , mis saab olema peale surma , aga mitte mingit jahu ajamist , kuna ise olen pragmaatiline tehnikainimene . see Nõmme raadiost kuuldud vaimumaailma saadet ei ole see teps mitte  see tundus olevat rohkem selline ublu , kuid sina tundud olema rohkem tõsisem vend , vabandust . ei no vot , see ongi see vaatenurga küsimus on ju . et ma isegi täitsa võiks mingi hetk rääkida sellest .
elujärgsest elust . Nii palju , kui ma teada olen saanud selle kohta . sest selle kohta on hästi palju huvitavat materjali nüüd ütleme viimase 50 aasta jooksul ilmunud . ma ei tea nüüd , mis nendest asutustest saanud on , aga Itaalias , ei , kas see oli Itaalias või Hispaanias , oli üks täitsa sihuke teaduslabor , kus nad süstemaatiliselt viisidki inimesi nagu transsi , et nad räägiksid oma eelnevatest eludest ja siis seda informatsiooni , mida nad said , kui inimesed transis olid , siis nad kontrollisid seda , hakkasid uurima , kus ta võis olla , kes ta võis olla , mismoodi võis olla ja need olid hästi huvitavad tehnikad selle esilekutsumiseks . ja nagu noh , see teekond ja kõik see teema , et sellist materjali on päris palju ja päris huvitavat , et ma kunagi teen selle , Mait , aga noh , eks näis , kuidas mul selle ajaga ja nii edasi läheb . oota , mis keeles see tše on ? Kas ma saan siit ? Ahah , see on itaalia keel , okei . Eesti . Nii . päris huvitav . päris huvitav on vestelda kellegagi , kes arvutis on , keda ma ei tea . nii , vastame siis sellele äkkerile , et saluti in Estonia , kom stai ? Kristin ütleb , Google ütlesi , et tegemist on saksa keelega . Google ütles . ütleb , et siin ongi nagu on saksa keel ja itaalia keel mõlemad . Piret ütleb , salvesse je sette residue , nii tõlkisin ka Google'ga päästmine , mida seitsmel järele jäänud on testides . ja itaalia keel . Eveli uurib Maidu käest , et mis selles saates umbluu on . Mait , vabandust , Eveli , ma ei tahtnud midagi halba selle saate kohta öelda . Eveli puhtast huvist küsib . okei okay. , no vot , see ongi see , et teinekord on sihuke . ta on hästi tehniline saade , selles on see probleem , et see eeldab , et inimene , noh , mitte alati , aga ta on nagu sihuke . see oleks sama , kui ma hakkaks kuulama mingisuguste majandusanalüütikute saadet , et ta eeldab nagu nii suurt , teinekord mitte alati , teinekord hästi suurt eelteadmist , et mõista teda , millest seal räägitakse . huvitav , kas ma peaksin muret tundma selle pärast , et keegi mul arvutis on ? või ei peaks ? Okei okay, , aga siis ma arvan , et ma peaks vist pärast kogu selle teksti ära tõlkima enda jaoks ja siis mõtlema , mida see siis nüüd tähendab . ühtepidi tunnen ennast väga meelitatuna , et keegi on mu arvutis ja kuidagi nagu põnev , teistpidi teeb nagu murelikuks , et mida see siis nüüd nagu siis tähendama peaks , et . soovime siis itaallastele ka , et meglio ancora aspetta . et soovin neile kõike paremat , pidage vastu seal kaugel maal . Mait ütleb , et just olen seda saadet Vahelduva eduga aastast 2008 kuulanud ja täna nii saan muhvigi sellest aru . see on ikka väga järjepidev , Mait , et sa seda nii pikalt oled kuulanud ja ikka midagi aru ei saa . et siin on juba küsimus , et kas viga on saates või viga on sinus , on ju . aga see iseenesest näitab seda , et sul on ikkagi huvi selle asja vastu olemas olnud , et . vot , aga vot , saade juba nii pikaks läinud , et ma arvan , et vist tänaseks ongi kõik , et tänane saade oli siis selline küsimusi ja mõtteainet tekitav , et erinevaid selliseid teooriaid käsitlev ja
tuleviku suhtes nagu vaatab, et kellel nagu huvi uurige selle ürituse kohta, mis toimus, kus siis mängiti läbi samasugune olukord, kus me täna oleme, olukord nimega Event 201. Et kus siis maailma kõik majanduse liit ja mingid tegelased olid koos ja mõtlesid, mis siis nüüd saama hakkab. Siis kuu aega hiljem. Tada! Et mõtlemisainet on palju. Aga selles suhtes aitäh toredate küsimuste eest. Teiega oli ääretult tore, küsimused olid põnevad. Ja kohtume siis homme jälle, et vaatame, mis ma homseks välja võlun igalt poolt internetusest ja maailmast ja vaatan. Äkki ma saan kuidagi selle tehnilise lahendusega enda peas välja mõendud, et kuidas nagu mõne külalisega seda saadet teha. Kas siis külalisega? Ma kahtlustan, et see probleem on selles, et ma ei saa seda saadet teha laivis, kui ma teen kellegiga külal, nagu kellegiga koos. Et siis ma pean ta lihtsalt eraldi lindistama, eraldi saatena tegema. Või... Ma ei tea, pean uurima. Elu ongi selline, et kogu aeg tuleb uued probleemid, et just siis, kui mul said nagu mõnes mõttes tehnilised probleemid lahendatud, siis tekst uued. Et elu ongi selline, et kui sa saad mingi asja hakkama, siis elu kohe annab sulle nagu, näh, aga hea, tubli, said hakkama, 5+. Noh, natuke aga proovi niimoodi, kui hästi on ja siis liigume edasi, et mis me siin ikka koha peal võssime. Saate, aha. Anneli annab, et koronakon IBEDi on järgmise saate nimi. Ma panen kirja selle. Nii. Koronakon IBEDi. Võt. Aga selleks korraks siis kõik. Aitäh vaatamist kuulemast. Oleme valmis muutusteks ja... Ja koronale jalaga ja vaata, mis elu toob meile, et saame hakkama küll. Eks nüüd lähebki selles suhtes, noh, ma juba viimasel ajal seda kogu aeg räägin, aga noh, nüüd lähebki nagu sinne tunded hakkavad üles liikuma ja tänu sellel nad üles liiguvad, hakkab siuke, mingi hetk muutub ju paanika hüsteeriaks. Ja see on nagu see kõige hullem asi, et lihtsalt nii palju mentaalselt valmis olema, et kui ümberringi kõik karjuvad, ise nagu rahulikuks jääda ja selgelt mõistust hoida, et selleks peab valmis olema. No, paanika meil oli kõigil ära juba siin 2 nädalat tagasi, kes mul siin saadet on jälginud, et nüüd me oleme seda olukorda kõrvalt rahulikult jälginud. Ja nüüd lihtsalt nii on ja nüüd vaatab, mis edas saab. Mait ütleb, et kell on juba 1000, ehk siis 1, nii et paras pätt ööd kõigile. Rahulik ööd kõigile, kohtume homme jälle. Aitäh vaatamast, koroona on jalaga, lõpetab.